Kingullermi aallakaatitami maajip pingajuanni takutinneqartumi sammivarput inuusuttuaqqat U16-it assammik arsarlutik Nuummi pissartanngorniunneranni angusat naliliinerillu. Taava massakkut uani aallakaatitami nivissat NÛK aammalu Sermeq HK pissartanngorniutivinnerat oqaasertalersugaanngitsumik eqikkarlugu takutissavarput. Sermeq pingasoqartillugu aappassaani isertitsivoq nummer 10, Aviaq. NÛK arfineq-marloraartillugu isertitseqqikkaarpoq Ivalu.